Witam Was serdecznie w kolejnym naszym odcinku. To będzie odcinek troszeczkę wyjątkowy, inny niż wszystkie, ponieważ będę opowiadał o moim własnym samochodzie, którym przejechałem już tysiące kilometrów i mam go od kilku lat. Wreszcie jest czas na to, żeby opowiedzieć troszkę więcej o tym konkretnym egzemplarzu. A co to za egzemplarz? Jak widać, Jeep Wrangler JK-U Unlimited, ale w wersji Rubicon maksymalnie terenowej. Krótka historia mojego użytkowania tego samochodu. Ten samochód kupiłem w większości, jeśli chodzi o wygląd, podobny do tego, co jest. Tutaj za dużo modyfikacji nie było. Kupiłem go na 37-calowych kołach. Zmieniłem je na 35, bo uznałem, że 37 to jest trochę już przegięcie. Jakby niewiele w terenie to dodaje, bo jeżeli się zakopiesz na 35, to 37 pewnie też masz wyciągarkę, możesz sobie poradzić w inny sposób, ale jednak jeśli chodzi o trasę, zdecydowanie inna sprawa. 37 były ciężkie. To też miało znaczenie, jeśli chodzi o podzespoły, które się zużywają w trakcie jazdy, ponieważ wszystkie łożyska i tego typu elementy zawieszenia, które współpracują z tym na 37 bardzo szybko się kończyły. Przez ten czas tak naprawdę zmieniałem tylko rzeczy eksploatacyjne. Zdarzały się jakieś wymiany drążków, gumowych końcówek, oczywiście zmiana opon i kilka tak naprawdę drobiazgów. Na dachu mamy zamontowany namiot, to jest namiot Offlandera i on jest na bagażniku, który jest dostarczony przez Frontrunnera i według mnie on jest całkiem wygodny. Są bagażniki, które są tak naprawdę tylko dotąd. No, da się na tym zamontować bagażnik, ARB, na przykład ARB robi takie bagażniki, ale ta część tutaj z przodu dla mnie uważam, że jest całkiem fajna. Dodatkowe poszerzenia bardzo wytrzymałe, ponieważ bez problemu ja mogę stanąć na nich. To jest o tyle fajne, że przy montażu właśnie czegokolwiek na dachu mogę stanąć na tylnym poszerzeniu. Dodatkowo oczywiście tu jest próg zabezpieczający, tu widać, że już generalnie troszkę się napracował. Jeżeli miałbym wybierać próg, który tutaj bym zamontował, to jednak byłby on trochę bardziej odstawiony od samochodu, bo jest to problematyczne. Po czym najłatwiej rozpoznać Jeepa Wranglera Rubicona? Po ładnym napisie na masce. Nie dajcie się zwieść, niektórzy lubią sobie coś tutaj napisać. Też Rubicon, chociaż nie mając tej wersji. No, tak by M-ki, BMW, M-ki też jest ich jakoś więcej niż wyprodukowano. Przypadek. Wersja Rubicon charakteryzuje się tym, że ma na 100% dwie blokady mostów, przód i tył. Do tego ma reduktor, który ma przełożenie 4.1, więc jest troszeczkę wolniejszy, co daje Wam większą precyzję jeżdżenia na niższych biegach. Dodatkowo to, co się właśnie łączy z blokadami, to oczywiście mosty, przód i tył, to jest Dana 44. W wersji Rubicon macie takie dwa ważne przyciski, których nie znajdziecie w innych wersjach, znaczy nie zawsze, w Rubiconie zawsze. To jest swaybar, czyli przycisk, który rozłącza przedni stabilizator. Podobno do 30 więcej procent wykrzyżu, ale ciekaw jestem, jak to faktycznie działa. Drugie już nie podobno, to jest rzecz, która psuje się bardzo szybko, więc albo go naprawicie, albo zmienicie na rozpinany manualnie przedni stabilizator. Drugi ważny przycisk, czyli Axle Lock, to jest przycisk uruchamiający blokady. Blokady są tutaj w tym samochodzie dwie. Z przodu i z tyłu pełna elektryczna blokada mostów. Dodatkowo w moim samochodzie jeszcze jest zamontowane radio, więc tutaj zamontowane nad lusterkiem radio z gruszką przypiętą do tyłu. Dzięki temu ona jest zawsze pod ręką. Jeśli chodzi o przestrzeń na tylnej kanapie, jest ona wystarczająca dla dwóch dorosłych osób bądź dzieci. I to wszystko. To nie jest samochód, w którym w komfortowych warunkach przejedziecie całą Polskę wzdłuż i wszerz, ponieważ to miejsce nie jest najwygodniejsze. Mieści dwie osoby, ale to wszystko. Bagażnik Wranglera. W porównaniu do wersji trzydrzwiowej jest przepaść. To po prostu można się schować i gonić. Ale w porównaniu do normalnych samochodów ten bagażnik wcale nie jest duży. Problemem tutaj jest szczególnie to, że on w środku zawiera klatkę, przez co wnętrze tego bagażnika jest dość tutaj wąskie. Oczywiście możemy go zabudować w jakiś taki fajny sposób. Ja na razie korzystam z zabudowy koszykowej. To jest bardzo dobry zestaw, jak potrzebujesz coś wyciągnąć, włożyć. To nie jest zabudowa na stałe, a nie była wcale droga. Z rzeczy, które tutaj są fajne i są na stałe, to jest ta półka. To jest półka metalowa, która tutaj można sobie pozamontować różne rzeczy i akurat to uważam za bardzo fajne. Do tego, co ja mam zainstalowane w tym
samochodzie. To jest stoliczek z Bizon Gira, bardzo wygodny i praktyczny. Ktoś, kto nie jest przyzwyczajony do Jeepa Wranglera, może powiedzieć, że to jest coś wow. Ja jestem do tego naprawdę przyzwyczajony. To jest bardzo proste, żeby otworzyć w tym samochodzie maskę i sobie po prostu wszystko ze środka wziąć. Oczywiście możecie dokupić zatrzaski tej maski po to, żeby były zamykane, ale czy ja wiem, czy to jest aż taki wielki problem? Na pewno ułatwia kradzież z samochodu. A wiemy, że ostatnio nie jest łatwo, ale to raczej bardziej jodele. Plus jest taki, że nie trzeba tą maską uderzać, żeby ją zamknąć. Po prostu cyk, pyk, zamknięta. Dzięki temu, jak używam wyciągarkę, do której właśnie dojdziemy, to nie muszę żadnych otwierania masek ze środka. Po prostu otwieram sobie maskę tutaj. Tu mam hebel i już jest prąd na wyciągarce. A o samej wyciągarce. Dragon Wirch, seria Highlander, dokładnie 12 000 HD. Pamiętajcie o tym, żeby dobierając wyciągarkę, dobrać wyciągarkę do samochodów terenowych, żeby ta masa, która jest w stanie uciągnąć ta wyciągarka, była odpowiednia do waszego samochodu. Z tej wyciągarce w sumie nic się nie dzieje, ona tu już chwilę jeździ. To myślę, że zasługa przede wszystkim jest tego, że ta wyciągarka w większości służy do pomagania innym i do wyciągania innych samochodów, bo Wrangler w tej konfiguracji rzadko się zakopuje. Zakopał się raz, pamiętam, wiem, przyznam się, wyciągało mnie disco. Potwierdzam, mam to nawet nagrane. Wyciągało mnie disco, ale to było spowodowane tym, że władowałem się w coś, czego kompletnie nie dało się przewidzieć, a do tego, żeby było śmieszniej, była pierwsza okazja do załączenia blokady przód-tył i wtedy jeszcze nie miałem RCV-ków. Teraz możecie się domyślić, dlaczego teraz są RCV-ki, co się stało. Co więcej, oświetlenie oczywiście dodatkowe, bardzo fajnie montowane we Wranglerach, bardzo często pod szybą. Ja uważam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, które jest tam, drugie, które jest tu. Nie jestem zwolennikiem oświetlenia u góry na bagażniku. Dlaczego? Bo mi to zawsze świeci po masce, po mojej antenie i bardzo tak by zajmuje moje oczy, zamiast świecić i oświetlać drogę. Jak już przy samej antenie jesteśmy, to jest antena do radia, które jest zamontowane w środku. Bardzo fajna, kiedyś miałem dłuższą, ale ucierpiała, więc teraz jest krótsza. Jest szansa, że nie ucierpi tak szybko i ta antena się wygina. Pozdrawiam pana z targów, ona się wygina naprawdę. Co dodatkowego jeszcze w środku? Tutaj jest dodatkowe chłodzenie oleju w skrzyni biegów i to jest o tyle ważne, bo w tych modelach występuje 4-biegowy automat, mówię przed faceliftingiem. Po faceliftingu został zamontowany 5-biegowy automat, który jest troszeczkę lepszy. Nie zmienia to faktu, mówię oczywiście cały czas o silniku 2.8, nie zmienia to faktu, że te skrzynie biegów lubią się grzać, szczególnie w off-roadzie, pod obciążeniem przy przyciąganiu przyczep lub innych samochodów. Dbajcie o to, żeby ten olej był w dobrej temperaturze. Tutaj ta chłodniczka tego oleju pozwala obniżyć tą temperaturę, ale pamiętajcie jeszcze o termostacie, bo jeżeli zainstalujecie chłodniczkę, ale termostat zostanie, to tam musicie zwrócić uwagę na to, żeby to działało prawidłowo. Z przodu to, co się oczywiście jeszcze rzuca, to jest zderzak, akcesoryjny zderzak i tutaj ma takie sprytne ukrycie wyciągarki. Otwierając maskę w Jeepie Wranglerze spodziewacie się wielkiej, fajnej, pojemnej, benzynowej jednostki z pięknie brzmiącym silnikiem, zazwyczaj V-ką. A tutaj nie. Tutaj tak naprawdę mieści się silnik 2.8 diesel, 4-cylindrowy o mocy 177 koni i 410 Nm. Jest to jednostka głośna, jest to jednostka, która nie jest jakoś bardzo żwawa, jest odpowiednio. Powiedziałbym to nie oczywiście na skali Patrol, seryjny Patrol 2.8 oczywiście to jest gdzieś tam, nie? Wrangler oczywiście jeździ dużo lepiej, szybciej, ale to nie jest na pewno sprint spod świateł. Powiedziałbym, że wystarczy do tego, żeby sprawnie tym samochodem jeździć, ale nie jest to demon prędkości. Bardzo łatwo możecie podnieść moc tego silnika, instalując sobie odpowiednią mapę do sterownika. Ja taką mapę kiedyś miałem i faktycznie ten samochód jeździł żwawiej. Jednakże miałem pewną przygodę, w której przy pracach blacharsko-lakierniczych dziwnym sposobem został uszkodzony sterownik silnika, więc przez to musiałem cały sterownik silnika zainstalować od nowa. To nie były fajne rzeczy. Do dzisiaj niektóre rzeczy świecą się na desce rozdzielczej właśnie ze względu na ten zły dotyk. Jeśli chodzi w ogóle o silniki, to oprócz tego 2.8, który tutaj się znajduje, były do wyboru w przedlifcie 3.8, to był benzynowy silnik, oraz po lifcie był 3.6 oczywiście, V6, Pentastar.
Da się podobno, być może wiecie, da się podobno znaleźć 3.6 przewliftowe, albo da się znaleźć w ogóle samochody, które były trochę poliftowe, trochę przedliftowe, bo znajdują się takie samochody, które mają na przykład 3.8 przedliftowe z nową budą, z nowym środkiem, tak by dziwne takie mieszance da się odnaleźć na rynku. Nie wiem, czy tak wychodziło z fabryki, czy to jest po prostu efekt tego, że wszystko się ściągało do Polski i co było, to się ładowało, więc generalnie te różnice pomiędzy przedliftem i poliftem mogły się trochę pozacierać. Po faceliftingu ten silnik dostał trochę więcej mocy, a dokładnie 200 koni i 460 Nm, czyli 50 więcej niż przed liftem i faktycznie to czuć. Główne usterki tego silnika są związane z tym, że jest to diesel, czyli macie wszystkie problemy związane z ekologią, więc rzeczy związane z FAP-em, przede wszystkim z EGR-em i nic innego, co nie jest standardowe właśnie dla tego typu silników, tutaj nie znajdziecie. Tu się wcale więcej rzeczy nie psuje. Są jakieś wycieki czasem pomiędzy łączenia silnika ze skrzynią albo przy turbo, ale to są takie normalne rzeczy, które jak raz zrobicie, będzie załatwione. Oczywiście do tego dochodzą jeszcze, jeżeli niskie jakości paliwo, no to dochodzi pompa. Także to są te takie rzeczy podstawowe, jeśli chodzi o diesla. Nie ma tu takich rzeczy, które się po prostu, nie wiem, rozwalają, psują. Także uważam, że jest to silnik naprawdę pomimo swojej niskiej popularności we Wranglerze, silnik bardzo dobry do tego, żeby tym samochodem jechać gdzieś dalej. Co kłóci się z całą resztą tego samochodu, która się mniej nadaje na to, żeby jechać tym gdzieś dalej. Pokażę Wam, jak wygląda podwozie i aspekty techniczne od spodu Wranglera JK, bo U i Unlimited to jest takie trochę nad wyraz. No to zaczniemy sobie od przodu, jeżeli chodzi o Wranglera i jego technikalia. I teraz tak. Jak wiecie, Jeep Wrangler to jest jedna z niewielu samochodów z gamy Jeepa, jak chyba ostatni, nie, w sumie to są dwa, które są jeszcze na ramię. Przednie zawieszenie EGI tylne jest zawieszone na tak zwanym forlingu, czyli mamy 4 wahacze, 2 górne, 2 dolne. Są zakoszone delikatnym skosem, dolne są raczej wzdłużne, chociaż też mają delikatny skos. Co to daje? Możliwości wykrzyżu, jeżeli chodzi o Jeepa, temat niepodważalny i naprawdę super. Tu mamy drążek kierowniczy, który idzie od przekładni kierowniczej do zwrotnicy. Tutaj mamy drugi drążek kierowniczy, który idzie od jednej zwrotnicy do drugiej zwrotnicy. To jest ten drążek, którym się ustawia, czy koła są tak, czy koła są tak. To jest dość istotne w tej całej kwestii. To ustala, czy kierownicę macie prosto, czy nie macie prosto. Następną rzeczą, która się tutaj mniej wyróżnia ze względu na kolor, mamy tu panharda, który jest regulowany. Tutaj mamy amortyzator skrętu, a tutaj mamy stabilizator, który jest bardzo fajnie zrobiony. Tak, ja powiedziałem, że coś bardzo fajnie jest zrobione w Jeepie. Akurat stabilizatory i wykrzyż im wyszły. Tutaj mamy półosie i tutaj jest jeden aspekt, jeżeli chodzi o Wranglera, mianowicie ta otwartość tego przegubu, co wiąże się z wieloma awariami oraz sztywnością całego układu, a raczej jego braką sztywnością. Damian, bardzo Cię pozdrawiam, wiesz jak jest. Następnym tematem, jakim tutaj jest, tutaj mamy most typu Dana 44. Czym się charakteryzują mosty Dana 44? Że jest to stara konstrukcja, która polega na tym, mamy żeliwną główkę z deklem od frontu lub tudzież od tyłu oraz mamy wprasowywane rury z jednej i z drugiej strony. Ten oto przypadek jest tutaj wzmacniany. Tutaj mamy jedno wzmocnienie, tutaj mamy drugie wzmocnienie tego mostu oraz jeszcze w tym moście mamy relokację całego panharda oraz relokację, jeżeli chodzi o amortyzator skrętu. Mamy tutaj jeszcze przedłużone łączniki stabilizatorów, wymienione półosie na RCV-y, czyli chyba jedną z najwyższych możliwości, jaka jest na rynku, a i tak kiedyś dały wpalnik. Dzisiaj znowu jesteśmy w garażu z naszym Rubikonem i dzisiaj wymieniamy półosie, ponieważ mamy zamontowane na samochodzie półosie RCV-ki wzmocnione i one mają nalatane mniej więcej 80 000 kilometrów i zaczęły niestety strzelać. Jest tam też gdzieś problem, że wycieka troszeczkę ten smar, który tam powinien być, dlatego zamieniamy te półosie na zwykłe z krzyżakami po to, żeby te oddać do regeneracji. No i zobaczymy, czy regeneracja tych półosi pomoże, no bo z tego co się dowiedziałem, to te półosie RCV-ki całe powinny być do śmierci, tylko nie wiadomo, czy do śmierci samochodu, czy do śmierci samych półosi, więc zobaczymy. Oraz jest dodatkowe uszczelnienie, którego fabrycznie nie ma. Sprawdza się, powiedzmy, ok.
Mamy tutaj klasyczne sprężyny, do tego mamy zastosowane nieklasyczne, czyli bump stopy. To już zrobił ktoś poprzednio, a temat był tuningowany przeze mnie. Następnym tematem są tutaj te wahacze, o których wspominałem. Tutaj mamy górny wahacz, który jest regulowany, dolny wahacz, który jest regulowany, górny wahacz, który jest regulowany i dolny wahacz, który jest regulowany. Czyli w zasadzie wszystko. W amortyzatorach to w zasadzie jest integralna część każdego zawieszenia. W tym wypadku są to Foxy. Tutaj mamy kolejną rzecz, jaką jest wał wymieniony, który w oryginale był na przegubach homokinetycznych, jakie będziemy mogli zobaczyć z tyłu, a tutaj mamy krzyżaki. Mamy tutaj jeden krzyżak. Uwaga, wał jest na 3 krzyżakach, co jest bardzo ciekawe. Tutaj możemy je zauważyć. Z tej strony, mamy tutaj podwójny krzyżak. Dlaczego ten wał został wymieniony? Dlatego, że był za krótki oraz strzelał, więc został wymieniony na taki, który ma pełny zakres smarowania w 4 kalamitkach oraz odpowiednią długość i pracę. No z tym wałem odpukać nic się nie dzieje. Tutaj teraz możecie sobie zobaczyć temat tej gruchy, czyli mamy tutaj gruchę, która jest żeliwna, do tego mamy tutaj rury wprasowywane. Od tej strony bardzo ładnie to widać. Z tyłu też całe zawieszenie jest zrobione na sprężynach i 4 regulowanych wahaczach. Dolny, górny, dolny, górny. Jak możecie zobaczyć, te wahacze są trochę innym kątem niż wahacze, które są z przodu. Wiąże się to z tym, że tak tylko by mieli miejsca. Tył w zasadzie jest tak samo nudny jak przód, czyli jest dokładnie tak samo zrobiony. Ma relokator, panhard, który został oryginalny, dlatego że jest relokator, oraz drążek stabilizatora, który jest analogicznym ustawieniem, po prostu jest odzwierciedleniem lustrzanym. Różnią się troszkę, jeżeli chodzi o geometrię. Cały Wrangler jest powieszony na ramie. Rama, jak widać, jest w stanie, uwaga, odświeżonym. Jedziemy sobie teraz, jeżeli chodzi o układ napędowy, bo na razie mówiliśmy tylko i wyłącznie o zawieszeniu połączonym z układem napędowym. Mamy tu silnik od spodu, który jest 2.8 i wbrew wielu przekonaniom nie jest to żadne połączenie z Mercedesem, tylko to jest VM Motori, czyli włoska konstrukcja. Mamy to połączone, uwaga, nie wiemy, czy to jest 4 czy 5-biegowa skrzynia biegów, ponieważ skrzynia pracuje w sposób dość przeciągający i mamy problem z określeniem ilości biegów i nikomu się nigdy nie chciało tego policzyć. Kolejną rzeczą jest reduktor i reduktor, ze względu na to, że to jest Rubicon, wiąże się z tym, że to jest wersja, która ma oznaczenie 2-4-1. Jest rozwiązany w ten sposób, że masz napęd na sam tył, masz napęd stały na 4 koła bez mechanizmu różnicowego oraz oczywiście reduktor, bo to jest kolokwializm, ponieważ jest to skrzynia rozdzielcza. Jeszcze z ciekawostek, ostatnio dostaliśmy taką latarkę z firmy Osram. Dlaczego zainwestować dobrze w latarkę? Ponieważ przy poprzedniej tego typu latarce dostawałem naprawdę białe gorączki, dlatego że ten magnes, możecie sobie zobaczyć, jedną i drugą. Lekko trącisz. Taka delikatna różnica. Tak, ona cały czas będzie nam świecić. I to jest bardzo przydatne w momencie, kiedy potrzebujemy sobie zrobić coś takiego i teraz na przykład świecić w dół. Tada! Oraz ma 2 funkcje, świecenia tak i świecenia jeszcze z diody tutaj tak centralnie, więc możemy sobie to używać jako takiego długopisu. Magnesy są sympatyczne, bo możemy przełączyć tak, możemy przełączyć do góry kopytami. No tutaj jest akurat mała powierzchnia, więc to będzie problem. O, ale się trzyma. Więc jak dla mnie obecnie latarka spełnia wszystkie moje oczekiwania. Jeszcze ma jedną bardzo fantastyczną rzecz, mianowicie można ją ładować w 2 sposoby. Po pierwsze mamy tutaj USB-C, a po drugie mamy tutaj taką przystawkę, która też jest magnetyczna z 2 stron. I możemy ją sobie ładować w ten oto sposób, że po prostu ją zostawiamy na miejscu. I ona w tym momencie nam się ładuje. Odpinamy, pracujemy dalej. Nie potrzebujemy, robimy tak, odkładamy po pracy i zawsze wiemy, w którym jest miejscu, a to nie wymaga nic, tylko i wyłącznie magnesu i przyczepienia do swojej skrzynki. A teraz mam dla Was mały konkursik. Czego w tym miejscu brakuje? To jest coś, co ostatnio mnie spotkało. Dlatego jestem ciekaw, czy szybko podacie w komentarzach, czego tutaj brakuje. Tak by zrobiło się strasznie dużo miejsca. Dobrze, ja tylko szybciutko powiem Wam, co tutaj nie jest seryjne i co zostało w tym samochodzie wymienione, odkąd ja go mam. Generalnie z rzeczy, które ostatnio taki duży serwis przeszły, no to były oczywiście
hamulce z tyłu, czyli całkowicie nowe zaciski plus klocki. Mamy nowy łącznik stabilizatora po obydwu stronach. Tutaj z tyłu mamy inne akcesoryjne wahacze i to są regulowane wahacze, które są pod ten 3,5 calowy lift. Przedni wał został wymieniony, zamieniony na krzyżaki i przedłużony, to jest wał montowany od Zibiego. I tutaj też oczywiście wahacze regulowane, górny, dolny też do tego liftu. Rzeczy, które zostały wymienione dlatego, że je uszkodziłem niestety, to są drążki kierownicze 2. Uszkodziłem jeden, ale też dam tylko, że wymienię obydwa. No i mieliśmy kiedyś problem z panhardem i panhard też został wymieniony na regulowany. No i to, co w tym zawieszeniu jest, to co w tym układzie jest najdroższe, mogłoby się wydawać, no to faktycznie są półosie wzmacniane RCV-ki, które tutaj były od początku i one potem były zregenerowane i teraz jeżdżą, także da się je dojechać, ale można je zregenerować bez problemu. To, co często tu pada, to łożyska, czyli łożyska tyłu w kole, z przodu jest cała piasta i do tego te wszystkie stworznie, które są często wymieniane. A u nas na warsztacie bardzo dużo nowości. Wreszcie nie musimy kłaść się pod samochody, tylko mamy podnośnik. Zainstalowaliśmy podnośnik Redac i wreszcie mamy wygodną i komfortową pracę. W samej tej wersji Rubicona przedfaceliftingowej on generalnie w środku jest bardzo surowy. Jeżeli szukacie samochodu, który będzie troszeczkę w środku bardziej komfortowy, to raczej patrzcie na Saharę albo Sporta, ponieważ no, tam możecie spotkać, szczególnie w Saharze, możecie spotkać na przykład skórzaną tapicerkę i troszeczkę lepsze wyposażenie. Po faceliftingu. Przed face'em nie znajdziesz, tylko szmata. Jeśli chodzi o wersję przedliftową i wersję wyposażenia w środku, przedlifty różnią się bardzo od poliftów i tutaj nie ma się co oszukiwać. Tak by to wnętrze, które jest tutaj w samochodach przedliftowych, no to jest toporne, to jest siekanie, po prostu siekane siekierą i to wnętrze no nie jest ładne. Po faceliftingu za to jest bardzo ładne i ono jest po prostu niby troszeczkę zmienione, ale jednak duch Wranglera pozostał. To, co dostaniemy w przedlifcie, czyli w takiej wersji jak ta, to jest generalnie klimatyzacja manualna. Nie znajdziecie klimatyzacji automatycznej, za to macie jakby lewarek skrzyni biegów, lewarek od reduktora, hamulec i to wszystko, co tu macie. Dostaniecie radio 2 DIN z tym takim małym wyświetlaczem. To radio obsługuje Bluetootha, ale tylko do połączeń, także muzyki do tego nie podłączycie, dlatego ja mam specjalny adapter do tego. Jeśli chodzi o jazdę w terenie tym samochodem, to muszę powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo wygodna jazda. Chodzi o to, że tutaj jest bardzo duży wykrzyż tego samochodu. Ja bardzo rzadko potrzebuję czy blokadę, czy jakieś inne wspomagacze, ponieważ on bardzo, tu możecie zauważyć, ma duży wykrzyż. To powoduje, że nawet czy macie 35 czy 37 koła, to one naprawdę bez problemu sobie radzą. Skok tego zawieszenia jest duży, tu jest 3,5 cala podniesione zawieszenie i tutaj bez problemu ono sobie radzi z większością przeszkód. No bo to jest Wrangler, tak naprawdę to jest samochód w terenie, który jest bardzo dobrze do tego przeznaczony. Plus tego silnika diesla tutaj właśnie i tego reduktora, który ma zwolnione przełożenie 4:1 jest taki, że tak naprawdę na reduktorze jestem w stanie tutaj bardzo powolutku i delikatnie jechać. Ja wcale nie potrzebuję, tak by jadę cały czas na trakcji i ten samochód, to zawieszenie z tym reduktorem na trakcji bardzo ładnie, bez żadnych problemów sobie jedzie. Dzięki temu no, ta jazda jest pewniejsza, bezpieczniejsza i dzięki temu prostsza. Jeśli chodzi o spalanie tego samochodu, w zależności od tego, jaką macie nogę, na normalnych drogach pozamiejskich jesteście w stanie zejść do około 10 litrów, autostrada 11, 12, 13, 14, to zależy jak szybko będziecie jechać, koło 120 to faktycznie będzie więcej i jeżeli mówimy o terenie, to oczywiście tutaj skala się nie kończy, ale średnia z całego użytkowania tego samochodu u mnie to jest mniej więcej przedział pomiędzy 14 a 18 litrów takiej jazdy, więcej terenowej, bo ja tego auta nie używam na co dzień, jak nim jeżdżę, to tylko jest to teren. Także czy jest źle? Uważam, że nie, jest całkiem rozsądnie, zasięg jest dobry, bo do baku mieści się całkiem sporo paliwa. Zapytacie ile? To jest 90 prawie litrów, więc całkiem dobrze.
Jeśli chodzi o koszty eksploatacyjne tego samochodu, no to oczywiście wymiany olejów, troszkę tego jest, ale jak w każdej terenówce. Do tego dochodzą jeszcze filtry. To nie są koszty jakieś duże i tutaj uważam, że to jest całkiem rozsądne. Cała reszta zależy tak naprawdę od tego, w jakim stanie macie samochód i w jaki sposób go użytkujecie. Jak będziecie na przykład chcieli kupować taki samochód albo macie, zwróćcie uwagę na to, czy z mostami wszystko jest ok. Mam na myśli to, że budowa tych mostów jest dość charakterystyczna, ale chodzi o to, żeby on był dobrze ustawiony i ustawienie odpowiednio mostu nie jest takie łatwe i nie jest tanie, a jeżdżąc ze źle ustawionym mostem, niestety to wszystko cały czas tam się psuje coraz bardziej. To jest ważne, bo to jest chyba taki element, który jest jeden z najbardziej kosztownych, jeśli chodzi o Jeepa Wranglera. Jak wszyscy dobrze wiemy, Jeep Wrangler Rubicon specjalnie wersji Rubicon jest samochodem bardzo dobrym do terenu. Trochę inaczej sytuacja przedstawia się, jeżeli mówimy o jeździe typowo asfaltowej. I żeby być całkiem serio, to przede wszystkim pierwsza rzecz, która tutaj jest, już w samochodzie seryjnym, nawet nie podniesionym, problem dotyczy tego, że to jest typowo amerykański samochód. Nie wiem, czy teraz to będzie widać, a pierwszym ruchem kierownicy wskazuje mniej więcej miejsce, w które będziemy jechać, a potem już tylko kontruje, żeby zostać na pasie. To wcale nie jest przesadzone i tak faktycznie wygląda jazda Jeepem Wranglerem JK przed faceliftingiem. Po faceliftingu delikatnie to zostało poprawione, przynajmniej odczucia. Nie wiem, czy technicznie dokładnie tam zostało coś bardzo przeprojektowane, ale odczucia z jazdy są trochę lepsze. Druga rzecz, która według mnie dyskwalifikuje ten samochód, to mocne słowo, dyskwalifikuje ten samochód z jazd autostradowych, jest to, że w tym samochodzie jest po prostu strasznie głośno. I o ile standardowo Jeep Wrangler nie jest w żaden sposób wytłumiony w środku, tutaj jest po prostu opór powietrza jak kiosk ruchu czy mydelniczka, generalnie tutaj jest bardzo głośno już przy prędkości 80, 90, 100 na godzinę. Oczywiście da się tym jechać szybciej, ale no, komfort jazdy jest słaby, więc jak mamy do przejechania 1000 km, trzeba się nad tym dobrze zastanowić, albo po prostu zmienić nastawienie, po co my jedziemy. W tym egzemplarzu zastosowano jednak wygłuszenie dodatkowe. Firma Silent Ride wygłuszyła totalnie ten samochód, ten egzemplarz. Są wygłuszone nadkola, silnik, bagażnik, drzwi, podłoga, wszystko. Dzięki temu, ja pamiętam, że jak odebrałem ten samochód, to w ogóle byłem zdziwiony, myślałem, że zmienili silnik. Chwilę miałem wrażenie, że silnik chodził inaczej. Tylko jeszcze się zastanawiam właśnie, czy to wynika ze zmian w generalnie zawieszenia, czy czegoś jeszcze. Za chwilę powiem, że jadę prawie jak w Skodzie, bo on tak fajnie, miło i aksamitnie działał. Do tego tutaj, na przykład we Wranglerze, jest po prostu goły plastik, miałem powiedzieć blacha, ale oczywiście tutaj nie ma blachy. Jest goły plastik. W warunkach zimowych zdarza się, że jeżeli macie trochę, tak woda się skrapla, to tutaj faktycznie możecie dostać na głowę troszeczkę wodą. Jak już przy kapaniu jesteśmy, no to oczywiście Wrangler słynie z tego, że tutaj te łączenia, te uszczelki przy łączeniu właśnie tego zdejmowanego dachu wraz z drzwiami, no to jest miejsce, w którym niestety ten samochód zaczyna przeciekać i ta woda dostaje się po prostu do środka. Też dziwnym dziwną konstrukcją tutaj jest, że jak otworzycie drzwi, gdzie na przykład jest mokry dach, albo jest śnieg, albo po prostu delikatnie pada deszcz, otworzycie drzwi, to tam akurat jest takie miejsce, w którym cała woda z dachu spada dokładnie do środka samochodu, kapie. Nie kapie na zewnątrz, tylko kapie dokładnie do środka. Także to są takie niuanse. Z rzeczy, które często się psują w tym samochodzie, to na pewno są rzeczy związane tutaj z manetką, zmiany świateł i kierunkowskazów oraz z taśmą poduszki powietrznej. Ona po prostu w wielu modelach tutaj już świeci. Na szczęście naprawa jest dość prosta, bo wystarczy rozebrać to, wymienić taśmę i po kłopocie. Tak, dalej tego nie zrobiliśmy, bo to nikomu nie przeszkadza. Jeszcze musicie pamiętać, jeżeli będziecie kupować samochód takiego Wranglera, to zwróćcie uwagę na składanie foteli, ponieważ bardzo często pojawiają się problemy związane ze składaniem zagłówka. Tam jest taki mechanizm, który jak ciągniecie, pochylacie kanapę,
to on powinien złożyć zagłówek. Niestety nie zawsze się tak dzieje, przez co nie jesteście w ogóle w stanie złożyć oparcia tylnej kanapy. Warto zwrócić uwagę, bo naprawa, o ile nie jest trudna, to jest bardzo czasochłonna. Pamiętajcie, że jeżeli zamontujecie duże koło, a to jest stosunkowo duże, bo to jest 35 cali, a było tu jeszcze większe, bo było 37, to pamiętajcie o wzmocnieniu tutaj tej klapy, bo to bardzo szybko niestety opadnie. No i w sumie najważniejsze pytanie. Pytanie brzmi, dla kogo jest Wrangler Rubicon przed faceliftingiem? Ponieważ po faceliftingu on jest ładniejszy. Nie ma tak by dwóch zdań na ten temat. On jest w środku przede wszystkim ładniejszy, troszkę bardziej ucywilizowany. Nie mówię już o wersji JL, która całkowicie już jest takim bardziej cywilizowanym samochodzie. Ten to jest surowy, prawdziwy, surowy Wrangler, który przyzwyczaił nas do swojej legendy. On w środku nie jest ładny, on po prostu jest prosty w środku. Możesz go w łatwy sposób umyć, wypolerować, jak go pobrudzisz, a zdarza się to bardzo często. Samochód, który nie ma jakoś wiele problemów. Ok, ma swoje tam mankamenty, bolączki, ale z tym silnikiem ten samochód naprawdę nadaje się na dłuższe wyjazdy w teren, ponieważ dojazdy mogą być troszeczkę kłopotliwe. Ale jeżeli od początku będziesz wiedział, jaki jest ten samochód i co tak naprawdę chcesz kupić, to do dzisiaj, na każdym razem jak patrzę na to auto, to robi mi się uśmiech na twarzy. Dlatego, czy warto? Warto. I nie wszystko, co się opłaca, warto i nie wszystko warto, co się opłaca. I właśnie taki jest Jeep Wrangler.